Hello guys, nolu appíng asala dupé, odokké ngosin asala dung nolu gayang kokki. Odokké séko sé porokdém kapila yumpédun émna lumílo ngolukké silo ukum éraso ajoné party ako dung. Ngoluk naniké omédé yampo gíyékubo émna bím porok abirko doboyé. Émpila ngoluk ukum érang family ongé party dém doyé. Odokké nolu édém last dopé skip mapé katéla dutok. Odokké sé uwé bí ongo kipul dung, ongo ingém sin kayém dak sompala ongo, mane apin donam légangé, porokdém okol apongém tínayé. Odokké bík aminé émtak Orup, bí porokém yumpét jodam dak, émpila bím porokdém yumpét motung. Odokké hé baba bí porokdém supak mopu dubong. Odokké sé keré masa líktubo ongo idém sokkéyé rala. Ongo ido líkpénam, sompadém oyo bí loddubong. Odokké sompa oying amiyémílo aipé dolídak, émpila oyo bí sompa oyingdém kémotung. Odokké baba bí porokdém méi mopungam mada, mane amít kílídém lapangam mada. Odokké ngok bírodé beer bottle ektang bomtakku katok. Odokké supak uang bí sompadém líkdubo, keraido asidém gumo pongka, odok pisotdo sompadém líkdak. Odokké supak uang bí oido alu mírsí atí atí líkpénam kudém lígam takbo. Odokké umu para dungkodo baba bí porokdém bapu dungko supak. Porokdém supak bapungam tobo, odokké bapungo gela, supak porokdém gatke gela, aradok attar kídém lapagam yé. Odokké aki aradok duné attar kídém kapé lapag yéji, édém kangkíla je. Supak ayodém bupak dung. Amikdém lapak dung. Supak porokdém mopungam tobo, odokké tégyébo kutonado. Kutonadém ajoku urpu líkdung tékkodém. Odokké supak ongodém oido líkdubo oyo bí. Oying supak already obokabong, oidém umudokkém joi takbo supak. Supak porok adindém képé émna piyasém loddung ngoluk Bulbuli baideu bí, katok. Kerayém sin allík takbo. Supak tuladém pílík dubong. Sé adindé, sé piyasé, Supak odokké piyaj dém baji dubo. Supak haldi dém lígdung. Édé mosola. Supak alo dém lígdung. Odokké adin, supak adin dém baji dubo. Mírsí dé sin adai pakkang sillarok, odokké duno dém líkkutakbona, lené mírsí dung baru, lené mírsí dém lígladak. Sanné mírsí ídupla lenam dé adai pakkang. Supak sém mojapé kupkabola mayé. Odokké porok adin lédído sompa dém sin lígtédung, karon sompa dém lígtépé mílo kuimola dopota gamna, ué bí oino attarém, oino ingém latungai, émpila dém lígmotoma, sompa do ki kato gamna sompa dém kamodung. Odokké ué bí ngo kinmangopé oiném joila matung. Odokké bí doyébo émna plate do tubdung aboi. Odokké supak bíro dé beer dém pípé émna kuli dubong. Odokké ué bí plate kídí dém lígbidung, appíngém jo lígbidung. Odokké tí baba bí beer tíma émna bí kampon apongko ki tína ladung. Odokké dé ué bí sé bíro dé. Odokké sé nani komédéla ngok bírmédé. Odokké ngo léngkan suto mabona. To guys, siloké video dé séggong aboi. Odokké nolu kapé katon édém comment box do comment bilang. Odokké like, comment, share and subscribe namdé nolu mitpan mapé.